Sinasayawan na. Sinasayawan pa ito. Okay, mga katambay. Happy birthday aton mga nagbe-birthday. Huwag kang masungit ngayong araw na 'to. Maging masaya ka palagi, ha? Mayo pag minurusto. Mapapangit ka. Papangit ka. Ay, hindi. Ayaw pagkinuan-kuan niya na kay iba daw, delikado. Ayaw ito. Oo, ha, partner. Bueno, mga katambay, an aton oras, may-ada na kita 13 minutos sa nakalabay ha alas 10 sa aga. Kutob kita alas 12, mga katambay. Ha ngaran po an amon station manager, Alan Yero Amistoso. Kami po nga duha niyo mga ginkakaupod kada Sinabado nga adlaw. Attorney Ryan Villablanca nga nagsisiring, huwag makialam kung wala kang alam. Oo. Kasi pag nakialam ka na ikaw ay mangmang, makakagulo ka lang sa usapan. Yan. Of course, an iyo permanente nga nababatian nga boses nga waray iba dinhi ha estasyon na DYXB Magic News FM 98.3 Tacloban, Lito Abala Bagunas. Ngan yana nga mga oras, mga katambay, baga didi ha Tacloban, medyo masirak-sirak it panahon, maupay gihapon iton amon didi baga inin, ano ini? Ano tawag ito? Weather. Weather. Oh, maupay it amon weather didi. Weather disturbance. Oo, weather. Bali man, bali man iton panrayot. Mama ito, kay paratihan ito. Tama ba, ito, ito mga taga-PAGASA? Awa mo ba? Way na kita yana mga, waray kita namomonitor nga weather disturbance. Waray kita namomonitor nga? Weather disturbance. Oh, weather disturbance. So, baga nakakaulan ngay-an ini. An may dala yana, an mga weather-weather la. Ito, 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 ha? Weather-weather lamang, ito. Amo ito maupay. Oo, ha? And then, yana, ito namon baga paghingadayan, mga katambay, damo ini tamo baga pag, siring pa Tagalog, usapan, usapin? Usapan. Usapin naming dalawa ni Attorney Ryan Villablanca. Usaping seryoso at legal na may konting katatawanan. Pagkakatatawanan. Huwag kayong seryoso palagi. Oo, yan. May stress ka lang eh. Oo, di ba? Oh, mabuti pa si Boss Alan Tanhuaquio ngayon. Ay, birthday niya. Oh? Birthday niya. Ha? Boss Alan. Oh. Dito lang kami. Dito lang mi. Dito na kami. Oo, pupunta kami kung nasiring ni Boss Alan, nasiring ni Boss Alan, attorney, dida la kamo. Adi nila. Oo, kay adi ka Manila yana. Pwede liwat. Pwede liwat, adi la kami. Adi la kami, pwede man ito. May-ada man paagi, ano? May paraan. May paraan, basta gusto. Oo. Kung ayaw, may dahilan. Kung ayaw, ano, may paraan pa rin. Ah, ganun ba? Oo, gumawa ng paraan. Ah, amo ba ito? Oo. Para, ano, para matumanan. Oo. Hay! Ay! Porbida, Ginoo ko. Tuhayay gud, tuhayay. Amo gud ini. Maupay gud ini, attorney, nga baga aton aga yana nga adlaw iton Sabado. Oo, kay baga last na pa gud yana nga semana hiton bulan, hiton Oktubre. Uy, partner. Oo. Nakakuan ka na, nakapangahandam ka na it mga pinanganak, kay damo-damo man na, damo-damo. Eh, December iton. Kay iton, pagtikang iton November, ano na kuno. Giniinamdaman, ano yana, November 2? Okay, pista mi na ito. Oh. December, kanan December, kanan buhay. Kanan November, kanan minatay. Ano? Na-jump ka na adto dayon it petsa. Daan pa kita, waray pa kita mga tirok pa, pamurutson. Kina-remind mo na liwat. Sige, iniiwasan ko ito mga topic. Iwasan ko ito mga topic yana nga panahon. Kay, ano, ama ni Manager Alan Hierro Amistoso. Oo. Baga, every day is celebrating her Christmas. Permanente ito. Oo, kay adlaw-adlaw Christmas ini manager. Oo, araw-araw, gabi-gabi, Christmas ito. Oo, palaging Christmas. Masayahing tao, walang problema. Oo, di ba? Kuan na, generous, generous. Generous pa. Sus. Oo. Oo, kay pag sumiring ka ngani, "Manager," basi dayon ni manager, "Ada kay waray ako." Ay! Pero mamanliwat kon may-ada liwat. Ay, oo. May-ada. May-ada na. An problema la kay maukot la an waray. Ay! Amo daw init. Amo la. Amo la. Kanita, abangan mo gud. Abangan mo gud. Bantayi gud kon kailan hiya may-ada. May-ada, oo. Oo. Kay talagsa la iton liwat mahalata. Oy, siyempre, oo. Di ka makakahalata. Waray. Oo. Di ka makakahalata kan manager nga may-ada. May-ada. Dida ka na la makakahalata kon naduol na. Ay, ito. Oo. Okay. Maaram ka man pag hi manager, kumbaga, masulub-on. Ha? It iya kape ito, marasa. Daw. Oo, marasa it iya kape. Malit ka. Oo, kumita ka didto ha kusina an botelya. Oo. Ay, amo ito panhalot kape. An garapon. Oo. Kay baga, kay di ba't kape, may garapon. Oo. An garapon, ano man sulod? Ada kape. Ay, kape ngan hin asukar. Asukar. Oh, amo ito. An problema, kabaga waray ko nakikita na sulod an garapon. May-ada, nagpapalit na kan Makmak. Ano papalit? Nagpapalit, di ba nagpapalit hin kuan, asukar, Mak? Oh, okay na. Sus, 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 okay na, okay na. Ano im kape ngay-an? Ay. Ay, ano imo kape ngay-an? Ano imo kape? Napila siya ni manager yana, kay nagpapalit hin kape. Diri. Pumalit hin asukar. Aw, asukar. Oo, ay manager. Okay, permi iton matamis. Okay, ay manager, permanente kada oras ini nagkakape liwat ini. It iya matamis nga paghigugma ha aton. Iton. Oo. Di ba? Amo ito. Kinahayunan kan manager. Kay ito nga aton manager ito. Buotan ito. Ba man iton kagwapo, buotan man. Oo. Gwapo man. Oo. Kay kamo la duha aton baga pag-uran an kagwapuhan. Ba man ko nag-iristoryahan iton kagwapo. Oo. Baltok man. Ay, ito! Ay! Ohay! Wala pa kaya na ito na mga kababayan na ito, parte ito ka na kagwapo. Oh. Mabinuligon man. Oh. Ano pa? Oh, basta kay maluloy-anon. O, ito. Oh. Diri nabaya. Diri iton nabaya. Oo. Ha? Kun diri, ano, di nabaya kun diri. Sangkiig. Ay. Diri. Masisincere kita, di ba? Ay, sasangkiig. I love you, manager. We love you. Ay, nabawi. Ay. Ay. Ay, manager. Pero tinuod la. Ano iton kagwapo pag-iristoryahan, pastilan. Nagaakmo mo ini iton kagwapo. Oo. Oh, nagpapanunobra na ngani. Ay, ito. Oo, kaya amo na ak sinisiring kanina, attorney. An pag-uran han mga kagwapuhan, duha la kamo nga nagpakasalod. Ako, daan ko naghuhulat didto, di nakasalod-salod akon giti. Oh, diri daw, kay pareho kamo nagpakasalod. Manager ngani, orhi na ngani makagawas han pagsalod. Kay daan man gwapo, di nadugangan pa. Nadugangan pa. Jesus, Maria Josep. Sanglit waray gud kita hin baga binatbat ito na. Lawas pa la, lawas pa la, siring pa ngani, siring pa na, an ako nababati, atara, taga-Este, atara kuno. Atara babay. Atara kuno, kagwapo ba rin la. Atara dodo, atara dodo. Diri balitaw. Labot an transmission inin, kanina kita. Good morning, manager. Oo. Thank you. Inin, partner, may-ada yana, ginbuyagyag na, ginpangaranan na ni, ano, ginpangaranan na ni Secretary Vince Dizon adton mga involved han flood control scam. An mga kakasuhan niya. Baga, dako inin baga kuan ini kaso. O, baga makuan-kuan it kaso ini malaom-laom. Siring pa niya, "Plunder, wala kunong piyansa dito." Daw. Agi daw, Ginoo ko. Naghusga, naghusga na dayon ni Secretary Vince Dizon. Kay tinuod iton plunder, partner. Oh. Talaga, waray gud iton piyansa. Oh. Amo iton kaso iton mga kuan, nagpa-file ito, Sandiganbayan man ito. Oh. Masampahan ka ngani dito Sandiganbayan, Sandiganbayan, ombudsman anay, bago Sandiganbayan. Ombudsman. Oh. Ma-file complaint hira Dizon. Okay. Magpe-preliminary investigation hira. Okay. Itong criminal aspect it nga kaso. Oo. Tapos, abot la ito, joint man ito, may administrative aspect, may criminal aspect. Oo. It criminal aspect, basta makalusot ha ombudsman. Ngadto na, kuan. Didto nira ito isasampa iton kaso. Sa Sandiganbayan. Ito, criminal information. Ngadto Sandiganbayan. Or plunder, kung plunder. Oo. Didto Sandiganbayan. Yan. Quezon City, Manila. Harani man la it Sandiganbayan, dida ha Congress. Oo, dali, eskina, eskina la. Oo, kuan, pag kuan nimo, baga masakay ka ngadto, tikadto ka ha Balintawak, dala to, ligid iton Commonwealth Avenue. Oo, Commonwealth, oo, iton Sandiganbayan, oo. So, iton Sandiganbayan liwat, naluluyo-luyo la iton Sandiganbayan, iton Ombudsman. Congress, diri, Congress. Kuan, lower house of representatives. Oo, an Congress, oo. So, harani la iton pangagadakop. Oo. Oo. Kung may dala. Oo. Kung may dala, magiging darakpon. Nga adto didto pupurota. Pero ha akon bahin, ano, inin, attorney, kay ano nga nagyakan ka na Secretary Dizon nga sigurado na ini nga mga mapipriso, waray pa ngani agi hin kuan, battle of hearing ito nga ha ombudsman. Kaya nag-preempt ka na han imo desisyon dayon. Agoy. Wala gad liwat. Nagsiring ka dayon nga priso na. Tinuod ba? Lugar mo, nakakapihon na gud niya. Nakakapihon na, ginkuan na niya nga, ano na gud, makusog na gud ito niya, oh, makusog na niya ebidensya nga mapipriso na ni nga mga involved iton flood control scam. Kay bangin la iton may mga testimonial liwat nga mga kuan. Iya, ha aton, nabase man la iton investigation han mga witnesses ha Senado. Kay an Senate, waray man power, waray man power nga, ano, to prosecute. To prosecute. Oo, ira investigation. Investigation. In aid of legislation. Legislation. Oo. Oo. So, an ira, so, madepende ini adton baga naghahabol ini nga mga involved han flood control scam. No. Naghahabol ini, amo it magpa-file ngadto ha ombudsman han information. Kay an ombudsman, magpa-file ombudsman it complaint. Complaint nira. Oo. Okay, oo, oo. So, dida ini, iton ombudsman, kikitaon, bala ba ng korte, di ba? Masumon, papabatunon. Papabatunon, iton ombudsman. Oo. Oo, paano ba na itong korte? Papasabiton. Counter affidavit. Oo, within 15 days after receipt. Oo. Oo, di ba? Oh, ito, di mag-ano na. Pagkarabot ito summons nira, masubpoena ito, dida na pagtitikang klipong ulo iton respondents. Kaya adto na didto kun ano gud iton mga plastada gud. O na adto kun harahin ano gud iton mga tinuod nga testigos. Oo. Ngan iton mga ebidensya ginpapatamakan. Oo. Ngan iton mga dokumento nga ginsumiter. Oo. Oo. Ngan iton mga picture iton nga kun ano didto nga tanan. Adto na ito didto nira babatunon. Kun may baraton. Kun may-ada. O, di ba? Oo. Yeah. Pero nakikita ko nga, dida ini, partner, nga higayon, ako, nalilipay ako kay iton gobyerno yana, even President Ferdinand Bongbong Marcos, Marcos, oo. Baga sinsero gud ito niya panindugan nga dapat managot ang dapat managot. Managot, oo. Oo. Waray niya, bisan niya patod, pinapaimbestigaran gihapon iupod an former speaker hiton investigation. Oh. Pero didan usa nakalabay nga adlaw, attorney, ginsulong an ICI han mga rallyista didto ha Quezon City. Nga kundi naato iton ICI building. Kay an ira nga, dida nira ini nga pagbuhat nira nga pag-rally nira nga ginsulong nira an opisina. Karuyag hadton mga rallyista nga dagmiton, ipagawas an ira investigation para masabtan kon hin-o an mga involved nga mga politiko. Kay diri man la congressman, may mga senador pa. Dito. Maandam na ito prisuhan ha BJMP. Oh. Oo, nakakita ko, ano, baga, oh, open, baga kaplastada, baga sinipiran gud. Sinipiran, malimpyo. Sinipiran mo, oo. Oh, di kita ka. Oo. Pero yano nga la nga kuan, yano nga la nga priso, ada city jail, ato ka dito, tigbaba, na may dali mga tarima, baga, ano, baga, duyang ka litit igbaw ha binitay ka nga litit ilarom it kuan, ini kay ilarom it usa nga higdaan. Amo na. Baga ako, attorney, diri na ayon ini nga mga sugad ini. Dapat waray ini pabor. Kay pabor naman ini. Nga it ira separate iton ira cell, ira selda, ngadi hiton mga regular member. Kay kon plunder it im kaso, pareho la gihap ito, criminality la gihap ito, criminal. Kay nangawat ka hin ba kwarta han gobyerno. Oo, oo, talaga. Oh, di ba? Araw ka, ito na mo, naintindihan ko it imo punto dida eh. Nga baga-baga la gihapon gintatagan hin special treatment unta. Amo. Baga hin tidaraon pa nga la hira ngadto, nga lungi ibahon na ba didi. Oo. Ikakadi na hira didi taha di nga baga bag-o nga am ginsiphiran nga baga kwarto. Sweldo, oh, sweldo. Oo. Pag-uurusahon na mira, adi it ira mga higdaan, may lamisa, may ada nira baga communication para hiton ira abogado, ikakaistorya hira it ira lawyer. Oo. Samantala ta adi nga mga priso ha sakob, nga prisohan, pobrehanon, waray. Oo. Nakakawat la hin talon hin usa nga dilata. Dilata. Kay tungod an kagutom. Oo. Adto na, pag-imbestigar mo, sulod ka dayon ha prisohan. Oo, at kapag dito naghuhugot. Oo. An ginpakita TV ni Secretary Remulla. Oh, Remulla, DILG. Nga lungamo ko niton lugar. Ginaw, nakikita, gap, di ba, kadamo man ito pipinanhiling dito nga mga, an mga priso, talo, iba dito, iba dito nga, ano, pipinanhiling, ano, kami naghuhugot didi. Hira dida. Hira dito, baga, haluag la. Sarap buhay iton tualputan. Oh, amo na. Kay klaro, di ba? Oo. Baga haluag. Baga may-ada, baga mga limpyo nga CR, baga may mga tanan, oo. May laboratory. Ano yung mga double deck? Oo. Dito ton ordinary nga silver, ito double deck. May-ada napagudaan, na may-ada napagudaan kutson. Wah. Maria Jose. Ini na an tawag nato niton kasi sing pan-imo, baga hin unfair, unjust treatment, ano? Baga diri baga patas sa, o, ang laban sa, ng buhay. Oo. Diri patas ang laban. Pag pobre ka, adto ka didto iton baga mabaho-baho nga silda. O, di ba? Pero kon baga rikuhanon ka, maluwag-luwag. Adto ka didto iton baga sinipiran gud. Sinipiran gud, malimpyo. Oo, kon haros iton mga jailer, masahian ka pa. Bagay. Oo, ano nga rin. Pero mga kapartner, ako rito, obserbasyon ko, bakit ganun eh? Kay ano nga, kon haros gin-ano pa nira eh, pa-video pa, ginpa-ano pa media, ato nga sugad ito nga sistema. Ginpahiling, ginpahiling. Ang gusto nira ipunto eh, an ira intensyon ipunto nga manmimiriso kami. Manmimiriso kami mga involved ini, amo nira karuyag sidngon. May paglalagyan kuno. May paglalagyan, amo ini iton paglalagyan, ha. Amo buot ipasabot nira eh. May paglalagyan, pero an effect, okay, may sugad nga ano, impression, pero an usa nga dako nga impression lugod nga na-create ha aton mga mulupyo, nga long baga special treatment ba? Oo, nagawas. Oo. Nagawas ka, tinuod, tinuod ito nga special treatment. Kay, kon diri special treatment ito, attorney, diri, dapat diri ito pinapakita ni Remulla iton kuan na, di na na niya ra ipapakita kon talaga nga convicted na ini nga mga tawo, kon hain ini ipiprisuha at ipaabot an pagpakita. Oo. Yana, nag-preempt ka liwat, Secretary Remulla and DILG nga iginpakita nimo an prisuhan ha BJMP nga amo nini susudlan kon baga magkako-convict na ini nga mga involved hiton flood control. Didi, hira, didi, mga lalaki, ba't babayi liwat, di ba? Amo ito. Ano ira, kay baga para ipakita. Oo. Nalong, andam na kami, ready na. Ready na hira. DILG iton mga BJMP. Oo. Yung pagkarawat. Para ayaw man mga kuan baga, kun baga, sing pa ni baga, ano ba ini, baga nagbibida-bida man la ini. Ah, amo lagi, nagbaga. Baga mga PR, kuan man ini. Oo. Baga man ini hin, baga mga, ano ha, media, ano ba, mga social media, baga pasiklab ba nga, ngalong amo ini, amo. Ay, sorry, la ito. Oo. Baga, iba, nabatian ko la ito, baga mga hutik-hutik dito, mga pakarsadahan, di ba? Amo lagi, oo. Diri ba ito natikang hat? Oo. Partner. Okay na kay, adi, tikang man ha ira ka na. Mga tawo, mga tawo ito. Oo. Oh, sa kadadi nga, mga tawo nga, adi dito naton kuan. Oh, adi da. Sige daw. Oh, may dadi. Damo nakatambay na tambayan naton. Oo. Adi, katambayan, sige daw. Mga DC Roma. Oh, Jesus. Good morning, katambay Lito Bagunas. Lito, shout out. Oh. All listeners and viewers, keep safe, everyone. Wow. Oo. Okay. Adi liwat an akon pato, di, ato ha Cebu, nagkikita ini ha Cebu. Oo, Cebu. Oo, hi Chris Abala. Oh, mayong buntag diha sa inyo tanan. Wash out, Kuya Lito. Yeah. Nadi ha Cebu. Wash out? Wash out. Kay ano, may, Ambot, kusog na to, ada. Oo. Pero, oh, damo man, damo yato. Oh, adi liwat hi Director Rian Arinto han PIA Regional Office. Ah, okay, okay, okay. Oh, maupay nga aga, Director Rian Arinto. Salamat. Maupay nga aga, sir. Oh, salamat hin imo pagkita ha amon ni Attorney Ryan Villablanca. Good morning to you. Oo. Adi liwat hi Ariel Dagoy Fernandez, kausa naton ini kuan, trabaho. Oh. Hi, ato ini ha Manila. Wa, ato Manila. Oo, okay. Ta, ada niya na. Watching. Oo, nagahin-ot imo ko-anchor dida. Oo. Oh. Oy, Attorney Ryan Villablanca. Ah, Attorney Ryan Villablanca la ini. Oo, ayun. Baga, ang gwapon, ini ang gwapon. Oo, oo, oo. Totoo, baga, mapegot ka tagdo, ano? Naamin, naamin dayon. Hala, gano'n. Hit kahambugan. Na la. Oo. Hindi pa, saylo, hala, ha? Saylo, hala kami. Sorry, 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 sorry po. Sinasakyan lang namin ang inyong mga, ano, mga trip. Oo, an inyong mga kuan. Total, nasiring man kamo nga gwapo kami. Sige na la. Oo, oo. Waray, waray. Sige na la. Diri kami nasiring nga maragsot, diri kami nasiring nga gwapo, basta namon, igo-igo la. Igo la. Kamo na la. Baka mo na la.